Vinaka saka vakalevu, please be seated. Veikidavaki saka tiko vei keda na turaga na marama, vaka kina na turaga na Prime Minister ena mataka saka nikua. Noda ga program qo na vei dua ga na aua, soli toka e dua na gauna vinaka vei ira na lewe ni mataqali tawa. Era na vinakata tale ga me veitalanoa vata kei na turaga Prime Minister. Na gauna oqo sa na kacivi saka kina na gone turaga na italatala Mari Kacagi me na liutaki keda ena vaqa vakayalo ena mataka saka nikua. Vinaka saka vakalevu turaga talatala. Dua saka na noda masu. Keimami sa rai yani vei kemuni na itikotiko tabu, na itikotiko vakaturaga. Nomuni itikotiko na Kalou, o ni sa bulia na lomalagi kei na vuravura. Na vakalevu na cabe ni siga ena siga edaidai. Sa na volai e dua na drau ni veivovou ena vanua vakavatukaloko, ena yavusa o Naseani, vale levu i Navutoa e Ratu ni Mali. Ni ra sa cabe mai na nomuni tamata, o ni sa kacivi vakalumuta me ra liutaka saka tiko na matanitu o Viti ena vu ni tavi me qaravi na siga edaidai kei ira saka kece na nodra ivakailesilesi vakamatanitu. A vaka tale kei na vanua raraba me sa tiko saka na siga edaidai. E vica na siga sa tau tiko na uca, e draki ca saka tiko na vanua. Isa, vinaka saka vakalevu na rogo masu, na vakalevu na loloma. E sa cila saka tu mai na rarama ni siga edaidai, ni sa tiko vata kei keimami. Sa vakacegu kina na yalo i keimami. Cavuti saka tiko na masu ena yaca i Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na yaca saka ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, ni sa kidavaki saka tiko Turaga saka na Prime Minister, nomuni vanua saka. Qoro vakarua na turaga na Ratu, matana saka na turaga na Tui Vatu. Ni sa vasaka kina na lewe ni liga ni matanitu ni tiko saka vata kei keimami na siga edaidai. Na vanua vakararaba o Vatukaloko, turaga na Tui Vatu. Au vakavinavinaka saka tale ga vakalevu vei kemudou na itaukei ni koro, Ravuso, Navu, o Mali, na valelevu e Navutoa. Au cavuta saka tiko na veikidavaki ena makadaidai ena yaca tale ni Turaga o Jisu Karisito. Sa vasaka ya na kena levu. Na sere, Sa i Jisu duadua na yavu vakalou, sa tara cake kina noda bula vou. Na ika-98 ni sere. Ke sa laurai au sureti keda meda sa tu cake, meda sa lagata na sere oqo vua na Kalou. Vakalevu na sere, kerea meda tiko sobu. Da sa gole vua na Kalou ni da cavuta vata na masu ni Turaga. Tamai keimami mai lomalagi, Me vakarokorokotaki na yacamuni. E yaco mai nomuni matanitu. E caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Bokoca mada na neimami valavala ca. Me vaka keimami sa vosota oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere. A mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Na lesoni me wiliki saka ga vei keda na mataka edaidai, na iVakatekivu na kena wase e 2, na tikina saka ga e 15. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova, ka vakatikora ki na were ko Iteni, me wereca ka vakatawa. Me vakarokorokotaki ena vuku saka ni vosa ni Kalou sa wiliki rawa saka tiko vei keda ena mataka edaidai. Sa dua saka na noda masu. Ni vosa mai vei keimami, ni keimami sa tiko vakarorogo e matamuni. Keimami sa nuitaki kemuni. Ni na vukei keimami ena nomuni vosa. Vakararamataki keimami, vakavulici keimami, tokoni keimami, ka vakaukauwataki keimami, me keimami tiko ga e loma ga ni nomuni vosa. Keimami sa cavuta na masu oqo ena yaca saka ga ni Luvemuni o Jisu Karisito, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Au nanuma meu cavuta saka mada e dua na vakavinavinaka vua na Kalou ena taba ni gauna oqo. Baleta saka ni da donumaka o keda eda bula donuya na gauna lagilagi, dokai, rokovi oqo. Kau cavuta saka tiko kina na vakavinavinaka vakalevu tale ga vei ira era sa lako sivita na gauna oqo. Era sa biuta na gauna oqo me ra lako yani, ka ra sa rai tu mai na vuravura vakayalo ni sa donumaki keda, ka sa donu tale ga mai vua na Kalou me da lako curuma na gauna oqo kei na kena itavi. Na ulutaga lekaleka e vakarautaki saka tiko ena vuku ni noda siga nikua, sa i koya na noda cakacaka vata kei na Kalou. Na noda cakacaka vata kei na Kalou. Ni da rai vakararaba, eda sa raica ga na iyau ni Kalou e sa tu loma ni noda vuvale, noda mataqali, noda yavusa, noda vanua. Sa iyau bula kece ga ni Kalou. Ka soli ga mai vei keda me da mai vakatawana ka vakayagataka ena kena ivavayagataki e vinakata o koya. Au cavuta ga e vica na vakasama bibi e toka ena lesoni sa wilika oti tiko vei keda. Dua, oya ni sega ni lako mai vakataki koya na tamata ena vuravura oqo, se lako mai na tamata i Iteni. E dua e kauti koya tiko mai. Balebale o koya tamata vulagi. E kau e dua na vanua e sega tiko ni matata vua. Sa qai tauri mai na vanua e buli kina ka kau ki na vanua ya. E lako tiko vakavulagi o koya. E sega ni lako saka tiko vakaitaukei. E tiko na gauna ena qai vakaitaukeitaki kina mai muri. Koya saka ya ni da cakacaka vata kei na Kalou, me da dau nanuma ni keda tamata vulagi. Eda kau mai ki na vuravura oqo, eda kau vakavulagi mai. Se ilesilesi cava eda lesi voli kina, e dodonu mo da nanuma tiko na noda itekitekivu eda lesi mai ni da lako mai vakavulagi. Na kena ikarua, oya na nona sa kauti koya e loma ni were ka sa qai vakatikori koya. Na vanua oqo sa qai vakaitaukenitaki koya kina na tamata oqo ena loma ni were se na vuravura oqo. Eda vakadinadinataka o keda nona veivakatikori na Kalou. Ni sucu mai e dua na gone, sa tiko e dua na nona vanua, e dua na nona yavusa, e dua na nona mataqali, nona ikanakana, nona iqoliqoli. Vaka ga tou dabe tiko ena vanua oqo, oqo e dua saka tiko na vanua ni kanakana, e dua na kawa tamata kei na kena uma tamata. Era sa vakatikori kina. Eda sa vakataukenitaki ena vakasama ya. Na kena ibalebale ni soli vei keda kei na nomu kawa ka tawamudu. Meu cavuta saka tale, baleta e bibi saka tiko na vakasama oqo. Ni sa cavuta nomu kawa e tawamudu, e sega ni noda ga na tiko ga oqo. O keda na tiko oqo, meda okata o ira tani na lako tiko mai muri. E noda vata ka tawamudu. Sega ni noda na donumaki keda tiko. E a nodra o ira tale ga era sa lako siviti keda. E noda tiko ena siga edaidai. Era noda tale ga o ira tale ga era sa muri saka tiko mai. Na ilesilesi ena loma ni veiqaravi oqo, e wasea ga vakarua na dauvolavola. Dua, mo wereca, sa kena ibalebale, sa tara vei iko mo tatara ina loma ni vanua, mo vakayagataka. Sa dodonu ya, sa savasava, sa kilikili, mo sa tatara, baleta o sa vakatikori, o sa vakataukenitaki. Mo dodonu mo vakayagataka. Na kena vosataki vakavavalagi na vakasama oqo, to cultivate the land, na kena vakayagataki. Au vakavinavinakataka vakalevu ni rawa ni vakayagataki na tiki ni qele oqo vei kemudou na itaukei ni qele, na yavusa o Mali, na mataqali o Tawa, vata kei na matanitu, ni rawa ni dou sema vata me dou mai cakacaka vata. Kakua ni dou guilecava ni tiko tale ga i keri na Kalou. Baleta a lako vulagi mai na tamata, a lako vulagi mai na matanitu, a lako vulagi mai na vanua, a sa tiko e rawa i ke na Kalou. Amen. Dua na noda vakasausau vua na Turaga na tikina ya. E tikina bibi. E tikina me dau nanumi tiko, mo dau nanuma kece tiko na tikina oqo, na vanua kei na matanitu, ni tiko i ke na Kalou. Mo dau cakacaka vata tiko na veiqaravi. E vakajinajinataki saka tiko ena veivakatorocaketaki lelevu, so e sogo sara ga vakadua. Oya ni gauna rau veitalatala kina, se rau dui tatawasewase kina na itaukei, na itaukei ni yau, o koya me veivakayautaki se veivakatorocaketaki kei na Kalou, e tarovi vakadua. Au a tiko mai Vatulele 5 na yabaki sa oti, na vanua e dau kele kina na waqa mai Vatulele. E tiko kina dua na tamani otela levu, sa rusa tu nikua. Sa rusa tu. Sa rusa. Baleta na cava? Ni yali na Kalou. Dua tani na sala tou ciciva, tou na cicivaka. Tou dui tautau tale ga ni taukei ni qele. E sogo tu. Eda raica e so na iyaloyalo vakadomobula ni gauna e yali tani mai kina na Kalou. Ka na otioti saka na vakasama oqo na mataka edaidai, oya na noda vakatawa. Na noda vakatawa ena kena ivosavosataki vakavinaka meda raica na cici oqo me vaka ni sa kacivi na lotu na mataka edaidai me vosa. Ia mo dou raica saka tiko me vakalou tiko na cakacaka. Me dodonu tiko, me savasava tiko kei na noda veiqaravi taucoko sara. Au sa tinia na vakasama oqo na mataka edaidai. Turaga saka na Prime Minister, vinaka saka vakalevu saka. Vinaka saka vakalevu. Au sa ka vakasaka tiko ni yabaki na loma ni tabacakacaka oqo. Sa rau sa lako siviti au ratou le ono. Au sa raica tiko na nodrau sasaga na itaki ni bula na lewe ni vavakoso, na lewe ni vanua. It's a milestone. Vinaka saka vakalevu sa. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na ka o ni sa vakarautaka na vakaio rawa. Baleta sotavi saka kina na bula vakayadua. Au cavuta saka tiko na vakavinavinaka saka vakalevu vei kemuni ena lesilesi vata kei nomuni matanitu. Sa lako sivita e vica saka na vula na matanitu. Vinaka vakalevu. E nomuni rai mai, o ni sega ni rai wale ga mai, o ni lako sobu sara ga mai. Au sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka vakalevu. Ena vuku saka ni lotu, e tolu na duru e vakaukauwataki tiko. Dua na vuli, dua na veivakalotutaki, dua na veivakatorocaketaki. Na vuku saka ni yavu ni veivakatorocaketaki ni duru ya, au sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka. Vuku saka ni lotu Wesele e Viti e Rotuma, e lesilesi ni Bose o Viti, vinaka vakalevu sa. Vinaka saka vakalevu na itavi ni veivakarautaki. Au cavuta saka tiko na vakavinavinaka vakalevu saka vei kemudou na turaga ni vanua. Vinaka vakalevu saka na yavusa o Mali. Vinaka vakalevu na valelavu e Navutoa. Na veiyavusa veitacini ena vuvale levu e Vatukaloko, o turaga na Tui Vatu. Vinaka saka vakalevu na noda tiko rawa edaidai. Meu sa tinia na vakasama oqo, na vakasama ni vakatawa na loloma. Tou tekivu oqo, au kerea na loloma. E levu saka na veivakatorocaketaki. Au curuma mai ena noqu veiqaravi vakaitalatala. E tatao, e tataseresere ni lai revakoso na loloma na tikina. Tou veilomani o kedatou vakaukauwa sara. Se dou veilomani kemudou, au kerea saka tale ni tatau saka tiko ni sa mera lomani saka tiko o ratou saka na vanua vakaturaga. Na yaca saka ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Me vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda rogoca saka rawa tiko na mataka edaidai. Noda sere me sa tini saka kina noda sokalou na mataka edaidai. Au sa qai marau edaidai ni da soqoni vata oqo. Loloma sa tau tiko mai na vuku i Karisito. 169 ni sere, sureti keda meda sa tu cake. Meda sa lagasere, cavuta na vakavinavinaka vua na Kalou. Na sava levu ni sere, kerea me sa dabe sobu. Sa dua na noda masu. Keimami sa tekivu vata kei kemuni. Keimami sa tataunaki keimami vei kemuni. Keimami sa kerea na nomuni veiliutaki vei keimami. Na loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na vakacegu kei na veitokani ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni vakaruruga, ni tubera, ni liutaka, ni taqomaka saka tiko na veivakatorocaketaki tiko oqo, me ivurevure saka tiko ni bula vei ira saka na nomuni tamata kei na matanitu, daidai na veisiga ni kila sa vo. Isa, keimami kerea me kakua saka ni mudu. Amen. Jisu. Na saka vakalevu turaga talatala Marika Cagi. Dua saka na italatala oqo keimami kila na caka project i ke, dua vei ira na duru ni veimasulaki. Masulaki tiko, era lolo tiko na vanua, kila sa da mai vakavotukana nikua. Na siga saka nikua na noda soqo, era namaka sara tiko me dua na gauna balavu. Na ka na gauna saka oqo sa na soli saka yani na gauna vei iratou na yavusa mali era veiqaravi saka tiko nikua. Me tomana saka na veiqaravi vakaturaga. Se bera ni soli saka tiko na gauna vua na turaga na Prime Minister me na vosa saka tiko vei keda. A soli saka tiko na gauna oqo na veiqaravi vakavanua vei iratou na noqu gone turaga na Vunisa, na yavusa mali. Na saka. A qara saka tiko na turaga. Ka iliuliu ni matanitu ko Viti. Qai tiko yani e dua na masarau sa tiko, a tau beka na vanua kauvura. A vakaturaga saka tiko na vanua. Oqo vakarua, tana saka na turaga na Ratu, na Tui Navatu. Ina waqa vanua ni matanitu. Levu ya, naka. Sa yaco tiko mai na dela ni vanua i Mali na siga vinaka nikua. Naka. Taumada na vakavinavinaka levu vua na Kalou. Naka. Ni soli tu na bula, soli tu na kena draki. Me mai veisotaraki. Me kui qoi na kena irairai. Siga saka nikua sa marau na vanua ko Vatukaloko. Naka. Marau saka na vanua ko Mali. Naka. Ena vuku ni numia tou sa mai dabe rawa vata kina ena mataveiwekani. Dua sara na masarau ni vanua au sa mai lave na mata ni turaga. Sa ni beka oqo ena kemuni qalovi tiko. Naka. Ena nomuni yaco tiko mai nikua. Nuitaki tiko ni na koto vata kina ena vakanananu, soli tiko na kena kalougata. Baleti tiko na vuku ni inaki ni siga vinaka nikua. Naka. Dravudravua na kena itukutuku, kerekere meu sa lesu sa tale na kena vono. A kena iyaba leqa tiko la mai, sa yaba raraba tiko ni noqu yavusa o Vatukaloko na kena itikotiko vakaturaga. Yaba tiko ni noqu vanua, Mali na kena itikotiko vakaturaga. Noqu yaba tiko na kena tamata, au mai kena domo tiko ni vakacabe. Yaba ni masarau vata na kena ibalebale sa rai donu. Ina vanua au sa vakacacavu rawa kina ena mata ni turaga na kena imuri ka sosoraki tu. E, na valevu. Sa ciqomi a munaga vakaturaga ena vina ni veivadeitaki a mai vakacabori ina. A vudra turaga ni vanua oqo, a turaga ena marama ra tiko e Riniua, ra veiliutaki ena kabani. A vakavinavinakataki sara vakalevu. Da mai tekivuna ni ua e dua i Lako Vou baleta veigauna ni mataka. Sega ni yali vei eda meda vakayacora tiko ga e vakarau ni veivakaturagataki makawa. Ra vakayacora tu mai na noda qase. Na vanua sa mai biuti eda tu ina Kalou me noda ivakarau, noda itovo, noda ivalavala ni veidavaki. Vakaraitaki tiko na savasava, na rarama ni yaloda. Ciqomi, laveti lomalagi vua Tamada sa cecere sara. Tauei ni vanua oqo, vanua biuti eda ina, me lomani eda tiko. Da vakavinavinaka ena vakalevu na iyau a biuta tu i e, da sa qai raica tiko mai qo. Vakalevutaki tiko na noda veigauna veivinaka. Vakadeitaki sara tiko na noda veilai vakavinaka ena noda Kalou, noda iliuliu o Karisito mana. Ei, dina. A mai serei oto na wa ni vatu ni vanua. Ena liga ni vanua i Lalagavesi. Gone turaga Ratu i Ca'au i So'ula i vuvu ni vanua Ca'audrove. Ena loma ni nodra vanua ena qoro vakarua. Gone turaga Ratu o Tui Navatu. E serei oto na liga ni matanitu. Turaga Peresitedi, i So'ula, i vuvu ni vanua Ca'audrove. Turaga iliuliu ni bose yaco. Turaga Prime Minister ni nomuni vanua na weamuni. E sere oto mai na itutu ni yau. Ena loma ni vanua sa savu oto na irogo na matale ni ua. O yau e qaloqalovi ena matale ni qo. Sa cavuti na vakavinavinaka ena matale ni ua ni mai tadola e dua na siga. Sa oto na veisiga ni mata'a. Me qaravi ina na itavi sa mai rogo. Vavatuanatai ena tevutai ena siga ni ua, na veisiga ni mataka sa tu. Sa cavuti ina na vakavinavinaka ena mataka ni ua ni veivakataudeitaki tiko Alou. Turaga italatala, vinaka vakalevu. Vosa bula ni Alou ni vakataudeitaki neimami ina ni siga ni ua. Ena veisiga sa tu, eda mai tiko vulagi ga na vanua e solia vei eda na Alou. E sega ni noda, sega ni dua na ka eda kauta mai. Na oti qo eda na lesu yani. Sa cavuti ina na vakavinavinaka ena mataka ni ua, turaga iliuliu, turaga italatala, lesilesi ni bose o Viti, me vakadeitaki tiko e dua na itavi. E oto na veisiga ni mataka sa tu, ni sega ni noda, e nona na Alou na veisiga ni mataka. Sa cavuti ina na vakavinavinaka ena mataka ni ua, laveti oto vua Alou bula na irogo oqo. Raica mai, raica tiko mai na veisiga ni mataka. Me vakadeitaki vei eda na veigauna sa oto. E sega ni noda, eda tiko vulagi ga ena vanua eda tiko ina ni ua. Meda qarava tiko itavi na yalo vinaka, yalo loloma, meda veilomani. Ena veigauna sa tu me rawa ina na inai. Ena itavi a civi eda ina na Alou, na dela ni vanua oqo. E solia tu vei eda na veika sa tu ina mai liu qo na veigauna sa bera mai. Rawa ni vakayacori ina na lomana, sa vakayacori tiko mai lomalagi. Sobu tiko veivakalougatataki ni Alou, dei oto na veivakaturagataki. Dei oto na ligada na lewe ni noda vanua. Rawa na tu mada ga itavi na siga ni mataka mana. Ei, dina, muduo. Jo. Vinaka, vinaka, vinaka. Na vanua. Noqu solia vei vanua na kena itikotiko vakaturaga, vua na Ratu, vakaraitaka e dua na kasiniwa ka lalaka tiko tu na vanua ko Vurusaka. Vakaturaga na matanitu. Na mudumudu ni lewa ni noqu vanua ko Viti. Vakaturaga na vanua. Na siga vinaka ni siga nikua. Dua na siga na tamunumidai vakadua ni maimu bula. Ni a volai na mai vola ni bula ni noqu vanua. Me mai sota dua na tiki ni siga na siga nikua. A tukuni kataki e dua na gauna. Mamu tamu kila na kena tabagauna. Mamu tamu kila na kena tabatamata. O cei ena mai donuya. Sa loku na iloku ni bula. Vua na iVakabula. Donu mai bulu ka donu mai lagi na veisorovaki nikua. Nu sa siroi sobu mai. Mamu sa vakavinavinaka kina vakalevu. Na wai ni vanua. Na isevusevu koto ni noqu vanua. Na isevusevu koto ni vanua vakakaloko. Mai wai ki Durukuna. Sevuti koto kina na yaliali vanua koto na siga nikua. A lailai na ka. Sa kerea tu na kena yalo vinaka. Ni dina na itukutuku. Na turaga tabu nona levu na iyau, nona levu na tamata. Sa vunia na kena yalo ko siroi sobu mai nikua. O mai vakadinadina bula mai keimami. Na yaliali qoi sa tekivu. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. O na dali balavu na tamutubu na wai ni vanua. Yala kena itukutuku. Ka tau yaba. Yaba ni nomu yavusa. Yaba ni kena mataivalu vanua. Sereka donu. I matanitu turaga na kena imuri o sereki tu. Sa ciqomi tiko na irogo ni vanua. Na irogo ni veivakaturagataki. Na irogo ni maroroi vanua. Era dau vakayacora na matua, era sa yali yani. Ena vakayacori tiko ni ua na veigauna sa tu. Ni taudei ina, maroroi ina, ni tovo ena ivalavala, na bula vakaitaukei, vakaitiotio. Sa cabe oto na irogo ni yau, na irogo ni yaqona, na irogo ni sevusevu. Na loma ni vanua i Lalogovesi, gone turaga Ratu Icau e Sou, lai vuvu ni vanua Cakaudrove. Na loma ni nodra vanua na qoro varua, gone turaga Ratu o Tui Navatu. Cabe oto na matanitu, turaga peresitedi, turaga liuliu ni bose yaco, laveti oti i lomalagi na irogo ni vanua, a logota tiko vanua. A logota tiko na itovo, na ivalavala, a logota tiko na lotu. Ena veigauna sa oto ni matada, ravuti mada tiko a meca ni itavi sa oto ni matada na veisiga ni mata. Me lawa na galala, me lawa na qaqa, ravi na tiko itavi sa oto ni matada na veisiga ni mata, mana. E, dina, amuduo. Io. Na. Sa qai macu vata turaga, vakaturaga. Ka sa tiko na matanitu, qori tiko na vanua. Qori tiko na dua na masalo lailai sa tiko a tawa na vanua o Vura. A vakaturaga tiko i na matanitu, veiliutaki na noda vanua. Dou sa dabe saka na turaga iliuliu ni noda matanitu. I na vanua, so levu i na qoro vakarua. Vakasaka na turaga na Ratu na Tui Navatu. Taumada vakavinavinakataki vakalevu na Kalou. Yaco tiko na nona lewa kei na nona loloma. Solia tu vei keda na siga nikua. Baleta ni qo na kena ituvatuva. Vakarautaki na Kalou me baleti na noda mai veisorovaki ena siga vinaka nikua. Nanumia lesu na nodra takoso na Isireli mai na vanua ko Ijipita ki na vanua ko Kenani. Tukuni sa mani curu tu na vanua liwa. Era sa sagai me ra vagalalataki. Era vakadredre tu na itosotoso. Tukuni Vola Tabu era sa qai takoso ki na vanua yalataki, na vanua o Kenani. Era kawa tamata vou ni vanua o Isireli. Keimami sa vakavinavinaka na loma ni yavusa vakaturaga o Mali. Na kena loma ni yavusa veikacivi keimami sa mai tu ga na siga nikua. Ni ra keimami sa vakatoka oqo na kawa tamata tubu vou me ra saravia na veivakalougatataki ni Kalou na dela ni vanua. Sa cavuti na vakavinavinaka na siga vinaka nikua na iliuliu ni matanitu, Vinaka saka vakalevu nomuni yaco saka tiko mai na siga nikua. Masu lako lelevu sa mai lave. Sa mata tiko ni dua na kena magiti na keda ilava. Sa ivakaraitaki ni wase ni yaqona vakaturaga. A lailai ka tiko na ka nuitaki ni o ciqomi tiko me lotu tiko na itilotilo malumu kei na soqoni tu na bula. Ena siga vinaka nikua, kerekere meu sa lesu. Koto yaba, yaba sika tu ni kabani. Na mai qaravi na cakacaka ni veivakatorocaketaki na dela ni vanua. Yaba saka tu ni matanitu e tolu sa dabe takuqu. Solia vei Vatukaloko, matana saka turaga Tui Vatu. Solia vei Navutoa, nodra itikotiko na turaga na Ratu ni Mali. Nodra yaba na Tako, Dalavo, nodra yaba na kena tamata. Yaba ni Bosoko Viti, na lotu sa vakarama tu ni turaga na dela ni vanua, solia vei Nasoqo. Loma ni kena itikotiko vakaturaga. Noqu yaba na kena tamata. Yaba ni Masarau, na kena magiti, na kena ilavo sa raica donu. Ki na matanitu, ki na vanua, na kena yamuri a soro ki tu. Sa ciqomi a munaga vakaturaga, mata ni magiti ena ilava. A mai vakacabori tiko ena siga vinaka ni ua me iwase ni yaqona vakaturaga mo dou sa qarava oti e turaga ena marama. Sa vakavinavinakataki vakalevu. Na vakalevu ena dodonu vakavinaka tu, savasava vinaka tu na noda ituvatuva. Na qai raica ni da sega ni yacova vei a e vakarokorokotaki na Kalou. Ia nona ituvatuva Kalou, da sa mai vakadinadinataki tiko ni ua. Rogoci toka ena nomudou qaqa ni sere ni yaqona. Ni dou toso tu ga vakamalua, dou qai waraki na tua ena gauna. Sa qai oqo. Sa vakavinavinakataki vakalevu. A ra iyawa mai vei ira a qase. Ra bulia tu a vucu. Ra bulia tu a me'e. Ra bulia tu a qaqa ni sere me da lagata. Qai vakaraica vakamalotu. Ni qai vakamatanataki na tu vakamalua Kalou. Ina nona gauna ga. Ina nona gauna ga. Me vaka sa tukuna vei eda qase italatala ni ua. Ciqomi a munaga na marau ina rei. Vakavinavinaka. Laveta i lomalagi. Sobu tiko mai vakalevu. Sobu tiko mai vakayawayawa na nona veivakalougatataki Kalou na noda vanua. Kei noda iliuliu vata voli ga Karisito mana. Ei, dina. A serei oto na wa ni vatu ni vanua. Ro'ovi a do'ai na veivakaturagataki. A sa votu mai na irogo mai na vanua. A sa votu mai na kabani. A sa votu mai na lotu. Cabe oto na loma ni nomudou vanua i Lalagavesi, gone turaga Ratu i Ca'au, i So'ule, vuvu ni vanua Ca'audrove. Ena loma ni nodra vanua ena qori vakarua, gone turaga Ratu Atu i Navatu. Mai na matanitu, turaga peresitedi, turaga iliuliu ni bose yaco. A ivakaraitaki ni magiti. Iwase ni yaqona vakaturaga ni siga levu, siga levu vinaka ni ua. A serei yawa ni amunaga. Laveti oto vua Kalou bula. Raica rogoca tiko mai na vei eso sa qaravi tiko ena vuravura ni veiqaravi. Eda sa tiko ina ni ua. Me sobu tiko a veivakalougatataki ena veigauna sa tu. Lako voli na qaqa, da lako voli na galala. Ravuti mata tiko a meca ni itavi sa oto ena matada ena veisiga ni mataka. Rawati ina na inai ena itavi eda kacivi ina na dela ni vuravura ni veiqaravi eda sa tiko ina ni ua. Donu tu na veiyaco sara e baleta na veisiga ni mataka. Savasava tu na ena vakanananu. Savasava na ena rai. Qai sobu tu na veivakalougatataki, na loloma ena veisiga sa tu me rawati ina na inai ena itavi sa oto ena matada. Laveti oti lomalagi me qai sobu tu na veivakalougatataki ena veigauna taucoko sara eda bula ina me rawati ina na inai ena noda tiko voli ena dela ni vuravura vinaka sa tiko ina ni ua. Donu tu na veika kece sara, a noda iliuliu, a dei oto na noda veivakaturagataki, a dei oto mada na ligada na lewa ni noda vanua mana. Ei, dina, magiti, yamu dua. Dua. Vina, vina, vina. Na. Ia. Na saka vakalevu turaga Prime Minister, sa cava tiko ena matai ni wasewase ni veiqaravi vakaturaga saka vei kemuni ena mataka saka nikua. Vakavinavinaka tiko vakalevu. Vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni veitokoni tiko. Tiko saka tale qo na kena ivakaukauwa beka, na vakamamaca. Sa na ratou na vakaitavi tiko kina na wekadatou na yavusa mali. Sa vakaturaga tiko na matanitu. Nomuni vanua saka. Sa levu e qoro vakarua. Matara saka na Ratu, na gone turaga na Tui Navatu. Vakaraitaki turaga dua na masarau lailai na siga levu vinaka nikua, tawa sika tau na vanua o Vura saka. Ka levu na vakavinavinaka vua na noda Kalou bula. Sa cabe na siga, sa cabe vata na nona ituvatuva. Na siga nikua sa ka levu na vakavinavinaka. Vakavinavinaka tiko na vanua levu o Vatukoloko, na qai sasavu. Na vuku ni dua na itukutuku talei. Sa mai bula goci, sa mai butuki na kena siga ni siga nikua. Dua na vatu ni vanua sa lave na serau vavanua. Matamunu sa na loma ni noqu itikotiko vakaturaga na siga nikua. Na liuliu sa na noda matanitu. Tabua levu ya, vinaka vakalevu. Na. Dua na iyau lailai sa tiko. Na levu, levu na. Ena tolu qo na kemunu ivakamamaca. Na. O ni na ciqomi tiko e vakalailai me na vakalevutaki se matanitu turaga. Na, na vakalevu. Sa tale na kena itukutuku, sa yaba tiko ni vanua solia vei Vatukoloko. Matana gone turaga Tui Vatu. Nodra yaba tiko na yavusa veitacini, yaba tiko ni lotu. E cina rarama tiko na dela ni vanua. Noqu yaba na kena tamata. Yaba ni vatu ni vanua, ni kena iyau. Na ivakamamaca, sa lalai, sa donu. Ki na dela ni noqu vanua, ina matanitu, na kena imuri sa sosomi tiko. Na vakalevu. Na. A ciqomi a munaga ina iyau. A cakacaka ni liga ramarama, dua turaga. Na vakalevu a nodra maroroi a marama mai na veiyasai Viti. Ra mai veiqaravi tu ena nomudou vanua. Sa mai ra vakatubu nomudou awa. Me ra tamata qaqa ena veisiga ni mataka. Sega ni ra laga marama sara tu qo, era tale ga marama ra na qai muri tiko mai. Me ra mai maroroi a noda itavi, noda itavi. Me ra maroroi a tinada. Ciqomi nomudou vamunaga ena iyau, era vata vua Alou a Tamada sa cecere sara. Me lomani eda. A lougatatini eda. Me na voqa tiko vei ira marama oqo a vosa ni vakarau oti a nona icegu e turaga. Raica luvemu. Vei eda, raica tinamu. Veimaroroi, tubutubu ena gone, me dei ena vanua. Duavata, eda iwau na veigauna, noda iliuliu vata voli ga Karisito mana. Ei, dina, na tagane. A iyau ni vanua. A iyau ni veivakaturagataki. A iyau ni maroroi vanua. Ena itovo, ena ivalavala. E sere tu mai na vanua. Sa vole ena rogo na matailalai ni ua. Cabe ota na veiwaa ni vanua. I lala ga vesi, gone turaga Ratu Icau, i so ula i vuvu ni vanua Cakaudrove. Ena loma ni nodra vanua na qoro vakarua. Turaga Ratu a Tui Navatu. E au na ena irogo. Sa mai vakasavui ota na siga levu ni ua. A ivakaraitaki ni vakamamaca. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na maroroi vanua na ena itovo na ena ivalavala. Era maroroi mai na matua. Eda na maroroi tiko ni ua. Ena veigauna sa tu sa yavu dei. Noda tiko vakaitikotiko. Ena maroroi na itovo ena ivalavala noda bula vakaitaukei. Ena veigauna sa tu. Dei ota na noda veivakaturagataki. Ravi na tiko mada itavi sa mai dolavi tiko ena siga ni ua. Ravuti mada tiko a meca ni itavi qo. Da lako voli na galala, da lako voli na qaqa. Vakadeitaki eda tiko na vanua sa solia vei eda na Kalou. Mo raica vakatawana tiko na dela ni vuravura qo. Rawa ni kalougata ina na vanua. Kalougata ina o ira na muri mai. Ena mai tomani e colati tiko na ivua ni vanua. Na ivua ni lotu. Na ivua ni matanitu. Na ivua ni veiwekani. Ena veisiga sa ota ni matada. Laveti ota na irogo ni yau vakalobula. Qai sobu ota veivakalougatataki na siga ni ua. Dolava na veiatuba e sa tasogo. Vakararamataki na veiya e butobuto. Qai vakasavasavataki na veiya e duaduali. Me donu ina na itavi sa mai dolavi ena siga ni ua. Ena veisiga ni mata. Ravi na tiko mada ga itavi na veisiga ni mata sa tu ena matada mana. Ei, dina, dua. Dua. Vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka saka vakalevu, sa cava saka tu kina na veiqaravi vakavanua na matai ni wasewase ni program saka nikua. Ena gauna oqo sa na kere saka tu kina me na tau e vica na, e rua na vosa. Au na kere saka tiko na marama chairman, marama chairlady ni Unit Trust of Fiji Management, vakakina na chair ni Fiji Wai, koya na kabani ni Unit Trust of Fiji, soli tiko me na qarava na project qo me na dua na nodra vosa, me ra na qai vakamacalataka tale ga na noda vulagi dokai ena siga saka nikua. Sa toro sa tu dua na itukutuku, dua beka tale na yaqona me cabori mai na ilakolako vakaturaga na turaga Prime Minister. Ni oti saka oqo sa da na qai goleva saka yani na tuvatuva oya. Sa uta vata na irogo oqo. Sa vakaturaga tiko ina vanua. Sa vakaturaga tiko ena lotu na ilesilesi ni Bose o Viti. Sa vakaturaga tiko ena kabani. Sa rogo voli ena irogo na siga levu ni ua. Dua na cavuivale au sa mai laveta toka ena siga levu ni ua. E sere toka ga mai na vanua. Mai Lalagavesi, gone turaga Ratu Icau, i Soulu, e vuvu ni vanua Cakaudrove. Ena loma ni nodra vanua ena qoro vakarua. Gone turaga Ratu Tui Navatu. E sere toka mai na matanitu, turaga peresitedi, ai Soula, ai vuvu ni vanua Cakaudrove. Turaga iliuliu ni bose yaco. Era liga ni veiqaravi, nomuni matanitu, era sa tiko rawa ena siga levu ni ua. Ai tovo ena ivalavala na noda bula vakaitaukei. Ena sega ni na biu laivi. Ena maroroi tiko ga sa yavu dei ni noda bula vakaitau, vakaitikotiko, ena veigauna sa sivi ni ua, ena veigauna sa bera. Sa isevusevu tiko ga ni lako voli mai na siga levu ni ua. E rawa me na ciqomi tiko na yalo vinaka. E vakaturagataki tiko ga ina na vanua. Vakaturagataki tiko ina na lotu. Vakaturagataki tiko ina na noda veiwekani. Ena veigauna sa oti ni ua, ena veigauna sa bera. Ena isevusevu sa mai laveta toka ena siga levu ni ua. Sa lailai. E rawa me na ciqomi tiko na yalo vinaka, na yalo loloma. Me vakadeitaki tiko ga na ivalavala ni bula vakaitau, vakaitikotiko ena veigauna sa tu. Ina vanua. Ena lotu. Sa cabubaleta toka na siga levu ni ua qai sosora tu. Rau taba na vu ni yaqona levu. Au sevi tu na vu ni yaqona. Yaqona vakaturaga. A cabutu mai vakaturaga na siga vinaka nikua. Cabutu mai na vanua. Cabutu mai na matanitu. Na mudumudu ni lewa ni noda matanitu a dabe na siga vinaka nikua. Dabe na gone turaga na Prime Minister. Na nomudou vanua vakaturaga. Na gone vakarua na itukutuku vakaturaga. Na gone turaga na matanitu. Cavuti na vakavinavinaka levu na siga nikua. Cabutu mai na veiwekani, na veiwekani lagilagi dokai vakalou mai liu me yacovi nikua. Au tekiduru na vuku ni vanua vakatokaloka meu sovi tu na vu ni yaqona. Na isevusevu me cabe tu na vanua. Cabe tu ni vakatokaloko. Matana gone turaga na Tui Vatu. Cabe tu ni kina nodaru vunisiwe i Mali, matana gone turaga na Ratu i Mali. Na itikotiko vakaturaga i Navotoa na siga vinaka nikua. Kerei me tabaki na nomudrau vu ni yaqona. Me cabe tu kina kena lotu. Na vilesi ni Bose ko Viti, Sio Levu Soqo, kena itikotiko vakaturaga. Me cabe tu kina veiyavusa. Ra mai tuvaba beka tiko na soqo nikua. Nomuni cabe tiko mai na noqu gone turaga. Kerei me tabaki tu na donu na bula kalougata. Nomu bula vinaka tiko. Na vakalevu sara nomuni vanua tiko mai na siga nikua. A bula tu na nomuni yavusa. Tani vakadinadinataka ni noda iyau tu na veilomani. Ciri tu na mate na cara vei keda maliwa. Sa viko tu mai na viko na vinaka. Ko nomu bula kalougata tiko. A dua, dua, a dua, dua. Qo na levu vakaturaga. A qo sa tu na isevusevu vakaturaga. Ni sa vakalevu, I'll give the floor to Madam Chairperson for Fiji Wai Limited to speak a few minutes and then also to introduce our chief guest. Ladies and gentlemen, distinguished guests, mataqali tawa, senior government officials, representatives of mataqali tawa, na lotu, our church elders, fellow board directors at Unit Trust of Fiji and also Fiji Wai, industry partners, PSMRD and your department, ladies and gentlemen, friends. Nikua dua na siga talei vei au. It is indeed an honor this morning to welcome you all to this very historic occasion as we gather here in Naseani to witness the launch of a transformative national investment. $50 million Naseani Commercial Water Bottling Project and the commissioning of the new borehole sites. Turaga Prime Minister, yabaki rua sa oti, O turaga CEO ni Unit Trust, Director Vodo vata kei au, keitou a gole yani na nomu vale ni cakacaka me keitou lai veitalanoataka na project qo. Keitou a namaka, ko a mani digitaka, vakasalataki keitou me sa bera na March 31st, 2026, me dua na ka me na vala. Nikua is March 28th, 3 days. Turaga Prime Minister, we are delivering. This project stands as a testament to what can be achieved when government, landowners, investors, and technical experts unite behind a shared vision of development that uplifts communities, strengthens our Fiji economy, and secures long-term prosperity for generations of our people, Fijians. Today's event is not simply the start of a commercial venture, it represents a bold step towards and forwards in diversifying our economy, something that the Honourable Prime Minister's government is encouraging us to do. In unlocking the potential of our natural resources and ensuring that rural communities, such as those here today in Ra, are full participants in Fiji's growth story. I wish to acknowledge the tremendous work carried out by the Mineral Resources Department, and we are very blessed to have the PS for MRD here in person. The MRD department, whose scientific expertise and regulatory stewardship have ensured that this project stands on a foundation of integrity, safety, and sustainability. Their presence here today symbolizes our commitment and government's to responsible development and national interest. Marama kei na turaga, as Fiji positions itself more competitively in premium export markets, initiatives such as this, the Naseani project, demonstrate the scale of ambition required to deliver tangible benefits to land-owning communities, to the young people seeking employment, and to our nation's wider economy. This project is very significant. Its impact will be long-lasting, and its success will depend on all of our continued collaboration and partnership. Before I invite our chief guest to the podium, it is fitting that we acknowledge the exemplary leadership of the Honourable Prime Minister. Leadership that continues to guide our nation with clarity, resolve, and a deep commitment to the well-being of every Fijian. It was the Prime Minister 2 years ago who gave us his blessing and determined and gave us a date, March 31st, 2026, that we do something. I am so grateful to acknowledge his leadership in giving us a date so that we can target. Today is 3 days before the 31st. We are delivering and we are achieving what we promised with Naseani. Under the Prime Minister's stewardship, Fiji has pursued a path of inclusive development, ensuring that economic progress is not confined to just our urban centers, but it reaches the communities that form the heart of our nation. I want to acknowledge Total Events. They told us last night as they were putting up this tent, "Madam Chair, this is the first time we are doing something like this out in the bushes. We never knew we could do this." Thank you, Total Events. The Prime Minister's leadership has strengthened our national focus on sustainable growth, responsible management of natural resources, and for us, investment in projects that create long-term value for landowners, youth, and future generations. Tomorrow, your youth do not seek to go overseas. They can stay right here in the village and be employed here with us. The Honourable Prime Minister has consistently championed partnerships and unity as the foundation of national success, bringing together government, traditional landowning groups, investors such as Unit Trust of Fiji, and technical experts such as MRD to deliver such projects that uplift livelihoods and create new opportunities across Fiji, especially vei kemudou i ke i Naseani. Through the Prime Minister's vision, Fiji continues to build resilience. We expand its economic frontiers and we position itself confidently in global markets. Today's launch is a reflection of that leadership, bold in ambition, grounded in sustainability, and centered on delivering tangible benefits to our people. It is therefore my honor to now introduce our Honourable Prime Minister, a leader whose dedication, integrity, and unwavering commitment to Fiji's progress have shaped the direction we proudly will celebrate today. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming our Honourable Prime Minister. Na vakalevu na marama veiliutaki na kabani. Dou na lewe ni matabose, Board of Directors, management and staff of Unit Trust of Fiji. Mrs Lavinia Komitatoya, Chairperson of FijiWai Limited, a subsidiary of Unit Trust of Fiji. Board of Directors and Senior Management of FijiWai Limited, Permanent Secretary for the Ministry of Lands and Mineral Resources, government representatives, industry partners, stakeholders. Ni sa bula vinaka. Kerea meu vosa mada vei iratou na itaukei ni vanua. Na vakavinavinaka vakalevu vei kemudou, turaga na marama, era tiko na gone. Veika sa mai vakayacori ni mataka nikua, veiqaravi vakaturaga, vakavanua. Da vakavinavinaka tiko vei ira na itabaturaga era sa yali yani, era maroroya tu na vanua oqo. Ni da mai tiko nikua eda rokova na nodra veiliutaki, na maqosa ni nodra ituvatuva. Dabe tiko ke, au raica e dua na qele ni ose era lako sobu tu mai ke. Au vakabauta me ratou a sa raica makawa tiko mai na turaga kei na marama na vanua era lako tiko kina na ose oqo ena veisiga levu. Vakabauta ke sa vuri makawa mai na vakasama me mai qiva na vanua oqo ena vuku ni wai vinaka koto mai ra, ra qai mai gunu sara tiko kina na ose ena veisiga ena isoso ni wai era tu oqo. Vinaka vakalevu. Au na sega ni vakawa na levu ni bilo a tawa mai kina na yaqona. Baleta niu a cakava ya i liu, dou qai vakasinaiti mai vei au, sa vakasinaiti tu ga qo. Kerea meu sa na tomana yani ena vosa vavalagi. Ni bera ga niu vakayadreti kedatou tale ga na turaga na marama itubutubu. Baleti ira na gone na nodra Siga Tabu ni mataka, me ra na vakarautaki vakavinaka. O ira ga oqo era na seretaka tiko mai na lagilagi ni Kalou. E dua ga na macawa sa da kaila tale toka na qase. Ra vakarorogo tale tu na gone. Vakota, vakota yani. Au kerei kemudou. Ra maroroi na marama, maroroi na gone, maroroi na lotu. Vakararamataki keda. Vakamuria tiko yani na kena ituvatuva. Me vinaka tiko kina na noda vanua. Ladies and gentlemen, it is with great pride and honor that I come to join you this morning as we celebrate this significant milestone. Talatala used this word, milestone, in the transformative journey of the Unit Trust of Fiji. This occasion marks a truly defining moment for the institution. It reflects our collective commitment to progress and the continued evolution of our financial landscape. In October of last year, we launched a landmark initiative marking a bold leap in our investment capabilities with a 150 million self-funded three commercial building projects. Today, ladies and gentlemen, together we will launch a venture that represents our commitment to sustainable development and rural empowerment, the Naseyani Commercial Water Bottling Plant project and the formal commissioning of the new borehole sites. This ambitious and visionary project, valued at $50 million, it's almost as much as Himat has. Ia, tara mada nona taga. This ambitious and visionary project, valued at $50 million, represents more than just an industrial expansion. It is a strategic investment in our natural resources and a bold testament to the power of inclusive partnership with our land-owning units. Na noa soli lesu tiko e dua na qele levu ni mataqali. Sa oti e 120 na yabaki. Sega ni volai mai ena noqu vosa, au qai vakacuruma ga. Dou yalovinaka ni dou sa na cicivaka yani, vakayagataka yani na vanua oqo. Dou qai nanuma tiko na matanitu. Ena rawarawa sara na kena vakavinakataki na nomudou gaunisala. Ke cakacaka vata tiko ga kei na matanitu. Toso na veika lelevu ena qele sa soli lesu qo vei kemudou. Me vinaka kina o Viti. Kemudou muria cake mai na gaunisala qo. E vakabauta ni dua tale ga na gaunisala na qai mai vakatorocaketaki kina. Ni sa mai duri na nomudou bottling plant levu qo. Over the next 9 months, major developments will commence on this site as we witness the construction of a state-of-the-art commercial water bottling plant. This facility, which will take its physical form over the next 6 months, is purposely built to penetrate high-value export markets. By adhering to rigorous ISO standards, we are ensuring that this plant projects Fiji's industrial capacity and reinforces our global competitiveness in the premium water sector. By integrating premium market requirements with rigorous sustainability standards, the facility elevates Fiji's standing within the global water industry beyond what we have seen so far, and beyond its high volume capacity, the plant is a cornerstone for quality and safety, which ensures that every stage of this export value chain meets international standards of excellence. The new Naseyani plant is scheduled for commissioning in January of next year and will house one of Fiji's highest capacity bottling lines, capable of producing 36,000 bottles per hour. Government is looking forward to this very important initiative, as it will be the most advanced facility of its kind in Fiji. It is strategically positioned to scale our export capacity across the global market. Our national development is fundamentally rooted in the strength of partnership with the vanua. This project stands as a testament to that cooperation, particularly through our collaboration with the people of Naseyani and the Mataqali Tawa. By aligning our commercial objectives with the aspirations of the land-owning units, we ensure that progress is not only sustainable, but also very deeply inclusive. This partnership ensures that as we scale our global reach, the benefits of our natural resources remain anchored in the prosperity of the community, honoring traditional custodianship of the land while driving collective economic empowerment. Let today not only mark the launch of this project, let it be the beginning of a new era of shared prosperity for the people of Naseyani and the nation as a whole. As we break ground on this facility, we are simultaneously building a foundation for our future generations, one where our children can inherit a legacy of opportunities and economic resilience. I take this opportunity to commend the outstanding work by the CEO, Mr. Vilas Chand, and his team for their unwavering dedication and vision in bringing this ambitious project to life. Their commitment to excellence, which has and will continue to be the driving force behind our progress, ensuring that every operational detail aligns with our national vision for a resilient and competitive economy. This week I received two very important calls, and one will come early next week, from prime ministers in the region, asking us, "What are you doing about the problems the world is going through?" Offering their assistance, asking for our assistance. Fiji is being noticed. Sa raici Viti tiko mai na veimatanitu eda tu vata oqo ena Pasifika. Cava sa cakava tiko Viti ena vuku ni leqa sa yaco tiko oqo? Vano ga na vano. Mae na mae, vano ga na vano. Those calls were a testament to their belief in the leadership role that Fiji is now playing. We must continue to lead. I also acknowledge the land-owning unit, Mataqali Tawa, Fiji Wai Limited, a subsidiary of Unit Trust of Fiji, the Board of Directors of Unit Trust of Fiji Management Limited, the trustees, Director of Unit Trust of Fiji Trustees Company, and the technical support team whose collective effort has made this milestone possible. Let us carry this spirit of collaboration into the next phases of implementation, ensuring that we deliver tangible and lasting benefits for all our people. Very proud that we said we would do it. Now we are doing it. Now it is my pleasure to officially launch the Unit Trust of Fiji self-funded 50 million Naseyani water bottling plant. Vinaka vakalevu. God bless you all. God bless Fiji. Naka. Vinaka saka vakalevu turaga Prime Minister. If I could draw your attention to the big LED screen, and that's what a $50 million water bottling plant looks like, designed by our engineers It's made for the exact spot that we're sitting at the moment. So, Me ra nanumi na gone, ni ra na vukuni keda iko na veisiga mai muri. Mai rawa ni dela ni vanua kei na kena iavi, ena vuku ni veivakaorocaki. Au sa kena ma me uli e dodonu na savasava, donu vakavinaka na ivuvu sa luvu ni siga nikua na dela ni vanua mana. E, dina. So, please, as I mentioned, look at the big LED screen. This is the $50 million plant that the Prime Minister, Honourable Prime Minister just announced. Dua mada na dau vakasausau. Qori na Naseani water bottling plant, one of the best in the world. Sa na lako saka, na mai dabe saka tiko na nomudou dela ni yavu na turaga. Rawa ni qarava e 36,000 na tavaya ena dua ga na aua, era ni vakatawana. E lako vata tu na kena veimataqali vakayavarataka tiko na turaga Prime Minister, cici vata kei na ISO standard e buli kina na factory vakaitamera oqo, kei na gacagaca kece ni veiqaravi, au kila ni tiko qo era kena dau era na qai mai vakamacalataka. Da vakavinavinaka tu ga vua na turaga na taukei ni bula, sereka saka vei keda na ivesu ni gauna, meda mai raica na tiki ni gauna oqo, meda raica kina na noda veiqaravi na vua ni masu era na wekada era sa liu yani. Na savasava oti sa tu ga ni veiqaravi ni tiko saka e muri qo na nodatou vatuniloa e dua na vure. Na qai kerea tiko na turaga na Prime Minister me na vakaitavi kina. E kerea vei iratou na turaga na yavusa mali me ratou vakayacora na kena ivakarau dina vakavanua. Se bera ni qai kerea saka tiko na turaga Prime Minister me lai dolava, me vakadinadinataka na cava na kaukauwa ni wai e tiko saka qo ena vure. Dua vei iratou na vure kaukauwa, naba dua e va tiko na vure e tiko saka na vanua saka qo. Eratou na MRD, era tiko saka qo, era na qai lai vakamacala vei kemuni turaga Prime Minister. Ena gauna oqo, ena vuku ni lekaleka ni gauna, sa solia saka vei iratou na yavusa mali ena vuku ni veiqaravi vakavanua na kerei ni gone turaga na Prime Minister me dolava na noda vure saka. Ki na matanitu. Na ulu ni kena veiliutaki na siga vinaka saka nikua. Noqu vanua saka e Lalagavesi. Vaka saka na gone turaga na Tui Cakaudrove, na iSaukula. Na loma ni noqu vanua saka i Navatu. Na taci Kaitou, na nomuni ulunivanua tiko sala. Na siga vinaka saka nikua. Na gone turaga na Vunivalu, na Tui Navatu, na siga vinaka saka nikua, niu sa dabe saka na turaga na minisita. Sa mai tekiduru saka na nomuni tamata. Tou vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou bula ni rawa ni vakayagataki keitou. Keitou veisosomitaki saka tiko na gauna oqo ena bula na vuravura oqo, me rawa ni cabe saka mai kina na nona gauna vinaka. Baleta na kena kawatamata ena kena veigauna vinaka na siga ni drodro. Talei na vosa ta sa veiwasei kina mai vua na gone turaga na italatala. Na vosa niu sa vakadeitaki ni keimamu saka kina ni na gauna vata qoi na loma ni yabaki mai qoi, ni sa na rawa ni dua na ka na kena segai me sa tekivu oti na kena dolavi na ka sa vakaraitaki saka tu na mataka keimamu. Na siga vinaka saka nikua sa tabu tadra leqa. Sa tiko keimamu sa wadravia ena gauna ni nomuni veiliutaki saka. Na siga vinaka saka nikua. Na sa vakalevu na nomuni dau veivakaturagataki ni keimamu saka tiko. Na vakalevu na nomuni sirovi keimamu. Sa dina ni turaga a nodra iyau saka na tamata. Na siga vinaka saka nikua. A deu saka na 20 na yabaki. Ratou sa tekivu mai iratou na qase. Ratou a tekivutaki na kena veitalanoataki. Na siga vinaka saka nikua. Ratou sa reva yani ka ratou sa mai vola oqo e tou lewe vica. Vakavinavinaka vakalevu ni veiciqomi koto na qaqa ni Kalou ki na bula me rawa ni veivakataudeitaki saka kina na veika sa vakarautaki tiko me noda. Au sa tuberi sa dua na ka ma sarava e matamunu. Na siga vinaka saka nikua. Au sa kere vei vunumu. Munu sa va ni dolavia. Na saqa nei Ratu ni Mali. Na siga vinaka nikua. Na saqa ka soli vei Ratu ni Mali. Munu sa na va ni dolavia. Dau kaya na matua i qoi na iyau ni Viti. A vaiyautaki ni, a na vaiyautaki ni ko Viti. Na siga vinaka saka nikua. Kena masara au sa kerei iko munu yalololoma. Nu sobu tia na kena veivakalougatataki. Me rawa ni vakataudeitaki ni o Viti vata kei na veigauna vinaka na siga drodro. Na siga vinaka saka nikua. A mai sema na vanua o Vatukaloko, sa sema na vanua o Mali. Vata na matanitu. Tevu na cakacaka me tevu drodro yani sa sema yani vuravura. Sa ka levu na vakavinaka. Na siga vinaka saka nikua. A devu 20 yabaki. Siga vinaka saka nikua mai donia sa na nomunu gauna. Au sa mai sureti unu saka ni me sa va ni dolavia na saqa nei Ratu ni Mali. Tutu so ni cava meu kaya. Kerekere meu sa lesu tale tiko mai noqu vanua meu tauyaba. A yaba tiko mai ni kabani na Fiji Wai ka ra sa dabe na madam director. A yaba saka tiko mai vei iratou na director. Yaba ni loma ni noqu sui levu i Vatukaloko, matadra gone turaga na Tui Vatu. A yaba sa lagata mai ni lotu, sa mai nuinui saka tiko ni vanua. Nuinui saka tiko ni yavusa. Na siga vinaka saka nikua ena bula la na kena dokai ka rokovi na Kalou levu. A noqu yaba na nomu tamata. Na siga vinaka saka nikua. Yaba ni masarau na kerei ni nomuni vu ni dolovia. Na saqa ni wai ni Ratu ni Mali na siga vinaka saka nikua. Lailai sara sa rai ka donu. Ki na vanua na kena imuri ka sosoravi tu. Sa ciqomi tiko a Namunaga vakaturaga sa mai erei tiko ina me sa lai dolavi a mataniwai qo me mataniwai tovure tu ni sautu ni vanua oqo ena veisiga ni mataka. Ni na sega ni yali vei eda mataniwai tovure ena bula tawamudu era na seretaki na tiko a gone ni mataka. Mai vakacavari a cakacaka ni veivakabulai na nona vakaoti. Me dei tiko ina vei eda a noda veiwekani vata ina Kalou. Laveti tiko i lomalagi, vakalougatataki kemuni sara tiko vakalevu Kalou, Tamada sa cecere sara. Vakalougatataki tiko vata ina tiko a vanua. Me ivurevure tiko ni veiava vinaka, bula vivinaka, bula qaqa na nodra itaba gone era na tubu cake ena vanua oqo. Me ra tamata yaga, me ra tamata kaukauwa. Vakalougatataki eda vata tiko Kalou, noda iliuliu vata Karisito mana. Ei. Mai Serei Oto. Na irogo ni vanua. Ni veiwekani vanua ni siga levu nikua. Serei Oto na liga ni matanitu. Na veiwekani ni liga ni veiqaravi ni nomuni matanitu. Serei Oto na vakanananu. Serei Oto na gagadre. Sa mai savu Oto na siga levu nikua. Me sa lai dolavi na mataniwai tovure ena veitabagauna sa tu. Me vurevure ni bula. Me vurevure ni vakacegu. Vei ira na muri mai na dela ni vanua. Me ra na mai tomana ena maroroi na vanua. Maroroi na were. E solia vei eda na Kalou ena veisiga ni mataka sa tu ena matada. Laveti oti i lomalagi na iyau oqo. E rogoca, e raica tiko mai na Kalou na siga ni ua. Ena vakanananu. Sa na dolavi toka ena siga ni ua. Ena mataniwai. Ena mataniwai mai Saika. E rawai na turaga. Bau gunu mada ga ena wai ya. Drau veitalanoa ena marama ena siga ya. Wai qo ena gunuva. Ena sega ni na oti rawa na nomu via gunu. Dua na wai au na solia vei iko. Ena mataniwai tovure. Ena nomu bula. Ena bula qo, ena bula tale ga sa bera mai. Sa rogoci na itutu, turaga italatala ena siga levu nikua. Biuti eda na Kalou ena dela ni vuravura eda tiko ina ni ua, meda wereca, meda vakatawana tiko na vuravura oqo. A cava e tu ina meda maroroya. Ia na nona isolisoli na Kalou, na tabatamata era sa liu yani, tabatamata ni ua, na veitabatamata sa bera mai, eda maroroya tiko. Na itavi e civi eda ina na Kalou na dela ni vuravura oqo. Mera kua ni kalougata o ira era muri mai na maroroi ni vanua, na itovo, na yalo ivalavala. Ni vakaliuci tiko na Kalou ena veisiga sa tu ena matada. Sobu tiko veivakalougatataki ni Kalou. Kalougata tiko ni ua, a siga ni ua. Kalougata tiko na ivurevure ni wai sa tu ena dela ni vanua. Mera kua ni kalougata ina o ira era muri mai ena veisiga ni mataka, mera dau veitalanoataka ina yani. Cava sa mai qaravi ena siga ni ua, ena veisiga veitaravi. Sa oti na matadra ena veisiga ni mataka. Rawa vinaka tiko itavi ena siga ni ua. Donu tiko na lewa sa mai tawa ena siga ni ua. Donu tiko na ereere ena siga ni ua me sa lai dolavi na mataniwai oqo. Da veilomani sara tiko vakalevu. Da lotu tiko vakalevu. Me noda iliuliu tiko o Karisito ena veigauna sa tu ena matada. Ravuti mate na meca ni bula sa tu ena matada. Da lawa na qaqa, da lawa na galala. Rawa vinaka tiko itavi ena veisiga ni mataka sa tu ena matada mana. Ei, dina, muduo. Duo. Vinaka, vinaka. Ta sa tiko na ilomu e lesi kina na iliuliu ni matanitu, e dolava saka na wai oqo ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Still on stage? Io. Ratu Joeli Namau, ke ni lako toka mai, me mai vakamacalataka vakalekaleka na matanimeke sa tubu tu qo. Vakavinavinaka vakalevu na turaga Prime Minister, nona sa lai raica rawa nona raivotu ra sa ra biuta tu mai na qase. Dua na gauna makawa, via 20 vakacaca na yabaki. Kena bucini tu mai, sa da qai yacova tu na tiki ni gauna vinaka oqo. Kerei Ratu Joeli Nabau, kevaka e gole mai, vakamacala lekaleka ga na vuku ni matameke. Sa rogoca tu mai vakalevu na yaca ni meke qo na daimani. Ni lekaleka toka na nodra gauna na turaga Prime Minister, ni tiko saka na veiqaravi. Eda oloolo, e kovuta tale tu ga na matanitu na gauna oqo. Na itukutuku sa rogo tiko na noa na gone turaga na taukei ni Sogolaca sara mai vakacegu. Au kila na siga na noa ra tiko mai na turaga Prime Minister mai Nadarivatu. Mai cegu tu kina na soli salusalu ena mataka saka nikua baleta na nomuni vakatulewa mai cake. Keitou sa mai toka sara ga na noma vakadua na salusalu saka nikua. Ena vuku tu ga ni vakaloloku, nomuni vakatulewa vakaturaga ni matanitu. Me dau tiko vakaloloku, ena sega tale ga ni buebue ena vakatagi na siga nikua. Ni na raica na malumu no, ena vuku tu ga ni vakaloloku. Sa na kerei Joeli Nabau me na vakamacalataka vakalekaleka na matanimeke sa tubu saka tu qo. Vinaka saka vakalevu. Sa ni vosoti keitou ni keitou sa taura vakabalavu nomuni gauna. Keitou via solia taucoko na veiqaravi, na veivakaturagataki, vakasulumi kina na vanua o Mali ena nomuni qaravi nikua. Se vakatau tiko, rawa ni tou yacova yani na 12. Sa yadra. Au tauca saka tiko na vakavinaka levu. Nomuni solia saka na nomuni gauna vei keda na tiko. Vinaka saka vakalevu na siga vinaka saka nikua. Dua na gauna a kacabote e dua na ivalu mai Nakauvadra. Na ivalu kei Turukawa. Rawa ni tubu kina na ivalu, rau qai lai vakatawa bai o Ratu ni Mali vata i vuki na vanua. Na neitou qase vata nodratou qase mai Vakacakena. Mani lai yaco kina Vakadavedra. A mani raica o tamadrau na ciri ni rau sa Vakadavedra. Ratu Waicalanavanua. Tinadrau o Adi Sova Natabua, na marama ni Nubu. Na vanua saka ni vasukara lesu tale vei iratou na siga nanoa. Na nodratou qele. Ena dela na saga qo keitou veiwase vanua vata sa tiko. Na siga vinaka saka nikua. A mani rau maroroya saka na rau na tagane. Rau na gone na siga vinaka nikua na neitou. A mani vakatulewa saka kina Ratu Waicalanavanua na drau sa ivalavala ca, drau sa Vakadavedra. E tukuni na kena itukuni ni a dolavi vei rau na vola vivigi. A vakaraitaki vei rau na nodrau sa Vakadavedra, rau sa cala. Au a raica sa toka kina rai dua na vanua lotu o Viti. Ena noda gauna saka i liu. Mai vei ira na noda qase. Drau lako sara dua na vanua meu kakua ni raici kemudrau. Eratou qai mani taya saka na waqa o ratou na mataisau. Tiko saka qo dua na kena dra o Ratu Sakiusa Bolira. Era kai Nakasaleka. Sa ra tiko saka qo mai cake. Na siga vinaka saka nikua. Ra taya dua na waqa, na ulu ni Wainibuka, na dela na qo i Dakuna. E sucu saka mai kina na ulu ni Wainibuka mai na Nakauvadra. A mani vodo sobu mai kina o rau, me vaka ni sa tau na totogi mai vei rau na tamadrau, Ratu Waicalanavanua. Yaco saka mai na neitou tikina, sa mai sobu saka na gone turaga na Ratu ni Mali. Ratu ni Mali sa mai sobu. Na cava me neirau loloma. Ka kece keirau sa kauta tu qo vo ga na icegu ni bula. Baleta e nona ga na Kalou. Qai kerea saka ga o koya, au kerea ga dua na mequ saqa na wai. Qai tukuna saka o koya, rau na ciri, sa vinaka vakalevu, au sega ni kerea na ka taucoko na koula, na saqa na wai qo. Na qai kua ni kalougata kina na nomu kawa mai muri. Gauna saka ya da sega ni kila. Na gauna cava, tou vakavinaka saka ni mai donumaki tou saka na gauna oqo. Ena bula saka ni vakadeitaka na qaqa ni Kalou ni sa bula. Mai ni sa mai tavoca saka nikua. Ni sa mai taloca saka nikua na saqa ni Ratu ni Mali. Vinaka saka vakalevu. Vuli sa tiko mai dua na kena sere era na neitou qase e liu. Na kena qara daimani sa dola. Eratou na vakatara saka tiko kina na dua na matameke. na siga vinaka siga nikua. Keitou via solia taucoko vei kemuni na ka taucoko e maroroi tu na vanua oqo. Na siga vinaka siga nikua me keitou vakaturagataki kemuni kina. Sa nuinui ni keitou na ciqomi saka tiko na siga vinaka siga nikua. Vinaka saka vakalevu.